Welcome to the NMS TV. Takulandirani pano pa NMS TV imene timakhala tikukuma ndi manyu Muslims walimbikitsa komanso ndikuwapatsa support. Lero lino tili mmuzi wina umene muli mzikiti wa Msasa. Tikutha kuona mzikiti umene ulili ndipo anthu a mmuzi muno adatipempha kunena kuti tiwayendere ndi cholinga chonena kuti kwamene ali ndikuthekera awathandize powamangira mzikiti chifukwa anthu akumavutika kwambiri makamaka nthawi ya mvula mpaka naso panopa. Ndiye tikupempha kwa amene muli ndikuthekera kuti athandizeni anthu amenewa. Ndiye mmodzi mwa Sheikh wa pano pa mzikiti akufuna kuti atatilankhula kuti mwina mwake timvese ziwiri zitatu. Sheikh mtakulankhula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Umma salatu wa sallamu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuyambirira kumthokoza Allah subhanahu wa ta'ala amene watifuyosera kukhala ndi alendo athu ngati abwera kusiku. Ife pa mzikiti pano watu ndikudandaula mzikiti umene ulili. Timavutika mvula ikatani ikavumba. Ndeti kupemphani ngati mwa mabungu kuti tutakhala kuti matimangira mzikiti apo tikhala yabwino. Ya nde madandaulo athu ndamene komanso tikuswa ngati shehe wa madrasa kuti azitifunisira malo ngati amene nde mapemphero athu ndi amene. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam.